Anto kiko a resultá di e konsulta aki? Na página diesseis ta pará Implementatie van Skol Arubano Multilingual in het Primair Onderwijs. SAM is erop gericht om Papiamento een plek te geven binnen het onderwijsstelsel naast de talen Nederlands, Spaans en Engels. Una bes ku e konsulta a tuma lugar i ku esaki ta e konklushon, e dokumento ku e kargá dor di tur stakeholders, tambe Simar, nos a bai over na implement'é. I mi tin ku bisa ku ta mi a boutisá e nòmber Sam. Ma bin ku e palabra ei pasobra ya tabata eksistí pa hopi aña kaba e proyekto Skol Multilingual, e tabata yama PSML. El a wòrdu implementá na dos skol, na Kolegio San José di Skoa i na Conrado Coronel di DPS. Anto p'esei den e programa di gobernashon ta bisa nos tin ku warda e resultado di e proyekto piloto. E dos skolnan tabata tin e pilot project di PSML. I ora ami a haya e resultado di e investigashon e tabata sumamente positivo. E muchanan a pasa seis aña na Kolegio San Jose i nan a pasa seis aña na Kolegio Conrado Coronel i Por ehemplo, Skol Mavo San Antonio tabata entusiasmá ku e muchanan ku a sali di e skol unda papiamentu tabata idioma di instrukshon. Nan nan dominio di hulandes tabata mesun nivel ke esnan ku ta haya den idioma hulandes. Nan tabata krítiko, partisipativo i tur hende a bisa E ta un éxito e pilot project. Anto e ora ei m'a bai over di cambia e nomber di PSML e ta proyecto mas, e ta bai wordo implementa manera Plan di Educacion Nacional ta bisa, e ta bira sam, Skol Arubano Multilingual, pa duna honor na pa nos cultura unda hunga sam ta parti di nos cultura y tur hende conoce kico ke men hunga sam.